Накь райондин кьил Нариман Шамсудинович, сад лагьай заместитель Лацис Абидинович, информационный агентстводин векилар Агъа СтӀал Къазмайрал Мукаил Жабраиловичан кӀвале гьадахъ галаз мукьувай таниш хьана. РикӀел хкиз кӀанзава, Мукаил 2009 лагьай йисуз чӀехи бедбахтвилик акатна. Кьилел саки дуьшуьшар расалмиш хьайи ксарикай сад я. Райондин кьил Нариман Шамсудиновича дуствилин, стхавилин гъил яргъи авуна. Мукаилан диде-бубадин рикӀикай хабар кьуна. Вичивай жедай куьмекар гуда лагьана гаф гана. Аллагьди виликай хъсан. Квел машгъул я, Мукаил? Зун, Нариман Шамсудинович, дистанционное образование дава, рос дистанция я. Шумуд лагьай курс я? Кьуд лагьай курс я. Кьуд лагьай курс, второй семестр гатӀунда, апрельда. Вири вадар я? Вадар, гьелелиг вадар, гьелелиг вадар. Четинлай, четинлай авач, ну, ихьтин главный моментар авазва, абур дистанционно налажен туш ман. Преподавательдихъ галаз контакт жезвач, основной суалар гайивайди, ам жез геж отвечать личный кабинетда. ГьакӀ приходится самому решать все эти задания, вопросы. Гьикьван вахт физва гьар юкъуз кӀелиз абурун? Гьар юкъуз ам вебинарар хьайивайди, вебинар участвоватьзава, ахпа и практическое задание жезва, практическое задание кхьизва, юридический, гьана абур гузва, задачаяр гузва, гьабур решатьзава, ахпа хьизди. Ну, амма и личный кабинет доступный 24/7, любой вахт доступный я, фена гьана килиг жезва, вебинарриз, электронный учебникриз. Ахпа гьатзавани вири герек тир литература? Литература аваз интернетда гьатзава, а так, гьам ганва гьа и оплатадихъ галаз, гьа, адан, и обучениеди кьве электронный библиотекадиз доступ ахъайна абуру. Library, ну, вири общероссийский библиотекаяр я абур. Гьана поисковал жагъизва. Алахъна авазва. Са йис я ман амайди? Са йис я, вири вад йис. Ам гьи факультет жезва? Юриспруденция, гражданско-правовой профиль. Ваз ихьтин куьмек цавуз, ихьтин абур къведан инсанар? Юридический консультация авун, са чар гьазурун, заявление гьазурун. Юридический гьелелиг ихьтин ам хьанвач, а так кас мас хьанвач, ну, вири вадрал кӀелзавайди я, гъавурда ава. А так ваъ лугьузвайди туш, ну, гьелелиг ихьтин обращаться хьанвай кар авач, за гила жуван абуру, абур санаторно-курортное лечениеди гьабур гуьгъуьнава. Гьабурни гила вири основной налажен туш ман, республиканский, аниз кхьейвайди, например, обращаться хьайила зун гьаниз, и рассматриваться элементарно, и до 1 октября кхьена кӀанзавай тир заявление на этот, как бы, ну, на предоставление социальных услуг, заявление кхьена кӀанзава. Пенсионный заявление. Ахпа хьизди гьам кхьейла, за кхьенвайди ман 1 октябрьдал. Ну, гьам с 1 октября до 31 декабря рассматривать кӀанзавай тир. Гьам рассматривать авунач, сейчас мне пришлось написать досудебное обжалование через госуслуги. Там предусмотрена такая функция. Я написал это заявление. Сейчас они рассматривают это заявление. Алахънавайди. Хъсан хьуй, бала. Аллагьди сагъвал гурай, Аллагьди рикӀ хци мадни гурай, сабурни гурай. Квез, Нариман Шамсудинович, чухсагъул лугьуз кӀанзава, куь райондин интеллигенциядиз, гьелелиг атанвай, хабар кьазвай дерди-баладикай зи. Аллагьди хуьй куьн. ЧӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава Имам Музамудиновичаз, гьада ийизвай мергьяметлувилин кӀвалахар, политика тухузва, хабар авазва, чизва, гьиссзава, генани вичиз агалкьунар хьуй. Аллагьди хуьй куьн. Куьн Аллагьди хуьрай. Квез сагъвал гурай, диде-бубадизни сабур гурай. Куь дах Жабраил муаллим хъсан инсанрикай са инсан я чи районда, за лап гьуьрметзавайди Жабраил Жамзоевичаз. Ахпа за шумудра лагьана, Жамзоевич, аял желб я, хъсан акьуллу аял я, ша чна ам ийин, са кӀвалахдик кутан, вичизни машгъул жеда, чазни куьмек жеда, амай инсанриз куьмек жеда. А пуд лагьай курс куьтягьрай, кьуд лагьай курс куьтягьрай, гьахьтин ам хьана, Жабраил Жамзоевич. Ахпа за лагьана, кӀевивал авуна, квез кӀанзни такӀан, зун Мукаилахъ галаз таниш жеда мукьува. къведа лагьана, гьахьтин фикир аваз атай тир. Аллагь рази хьуй. Чухсагъул ваз, гана хъсан тербия ганайди ваз диде-бубади, абурни хъсан инсанар я, хъсан стхаяр ава ваз, хъсан мукьва-кьилияр ава. Сагърай куьн вири, Жабраил Зоевичазни къуватар гурай. Хъсан кӀвалахар кьисмет хьуй квез и хизандиз. Чаз ихьтин фикир ава, Мукаил. Чун виликамаз дахдихъ галаз меслят авурди. Заз ихьтин общественный помощникар герекзава администрациядиз, куьмекчияр. Ибур вири чаз кӀандайвал жени жезвач, законни ийизвач. Ахпа меслят авуна, сад Фарид, таниш яни Фаридахъ галаз? Гьам адахъ галаз таниш я, гьам хъсан гада я. Ахпа сад куь, амма рекьяй хьуй строительный, земельный, муькуь месэлайра куьмек гурай администрациядиз, ахьтин тӀалабун аваз ада разивал гана. Квевайни ахьтин разивал къачуз кӀанзава и социальный рекьяй, образование, информационная политика, масанра вуч куьмекар гуз жеда инсанриз, чаз, ахпа, ну, меслятар къалуриз жеда, гила вири чаз аквазвач ман, вири месэлаяр акунин мумкин туш. Куь кӀвале аватӀани, квез ихьтин компьютердикай мумкинвал авазва, гила инсанри арадан ава, куь патав одноклассникарни къвезва, ихьтин абурни къвезва. ГьакӀ ина ахьтин къарар акъуднавай чна, ихьтин удостоверение агакьариз кӀанзава квез, Асланов Мукаил Жабраилович, общественный помощник. Куьмек гудани райондиз? Алахъда. Сагърай. Чухсагъул. Иман акса гъвечӀи ихьтин ручкайрал хьуй. Ну, духтурар къведани, духтурар? Духтурар медпунктуна авай, герек авайди ихьтин, четин, ну, ихьтин заболевание хьайивайди, ихьтин чай хьайивайди, капельница кутадайвайди, авайди къведа абур. Шаца хьайивайди. Так, любой вад номер гвайди я медпунктуна авай духтуррин. Абур шаца хьайитӀа, ва туш абурни, абурни гьазур жеда къуллугъда акъвазиз. И социальная службайрин векилар абур. Социальный, са арада КЦСОН-да атанвай за кьилик. Ахпа гьавайда атана, дерди-балайрикай хабар кьуна, герек шейэр авани лагьана, герек месэлаяр авани лагьана, хабар кьуна хъфейди я мад, гьана кьулухъ мад. Ну, ихьтин, зенг авуртӀа, абур къведайди ман. Ава инсанрихъ галаз алакъада авани, куьчейрал фидани, амидани, спортзал авани, вуч авани, вучиз? Куьчеда, Нариман Шамсудинович, зун спортзалда, ам авай тир, брусар заниматься жезвай зун авай тир, гила заз основной кӀвачел ортезар, ам алукӀ тийидайла, кьве гьазар ортезар алай тир кӀвачел. Мне нужно сейчас, и кӀвачерин мышцаяр качатьдайвал, нужно много ходить. Я поэтому много хожу по дому, и эгер гьаятдиз экъечӀ жезани хьайитӀани, къе са ходунок гваз, ходунок тулуз ийизва. Къвез жезвайди. Ийизвайди я, заз жеда, духтур кхьенва, лагьанва, абуру ийизвайди я, так, мад ихьтин вуч я, герек шей вуч я. Чухсагъул, Мукаил. Чна ихьтин меслят авунай, чун исятда Жабраил Гамзатовичаз галаз и куьчедизни фейиди. Ахпа сад лагьайди, и куьчеда яшамиш жезвай инсанриз за чӀехи-чӀехи чухсагъул лугьузва, Габибов туширни? И куьчедин гьяркьуьвал хвенвайди. Аферин, баркалла куьнени, ну, гьуьрметлу инсанар, и куьче тӀимил авач. Абурукай сад куь дахни, ам чи совет отцов, общественной организациядин руководительни Жабраил Гамзатович. Ахьтин къарар акъуднавай чна, и куьчеда къирни цадайвал, виридалай гьяркьуь куьче я и куьче, и куьче хвенва инсанри. Ахпа ихьтин тӀалабунни ава, и чи халкьари чпин вилик анал, чна къалурда гьинал къел амакӀурда, гьинал вуч ийида. Ихьтин гуьрчег куьче жедайвал, освещение, асфальт вири жедайвал. Гьахьтин къарар акъуднавай, чун исятда финни авурда куьчедиз килигайди. Гьадакайни кьезилвал жеда ман, физ хьайитӀа асфальтдани фини, арадай фин сад туш. Ана, гьелбетда, цин линиярни дегишарна кӀанда. Гьамани гьа хабарни гуз кӀанзава квез. Аллагьди гайитӀа, чун исятда проектрал машгъул жеда. Гежел вегьин тавуна, чаз гьа кӀвалахни ийиз кӀанзава. Чухсагъул, Нариман Шамсудинович, куьне районда тухузвай ватанпересвилин, инсанпересвилин политикадиз хабар авазва. Ам Жабраил Гамзатович тарифарзавайди. Тоже заз акваз телевизорда. Заз гьадаз заз хабар. Гьа, и куьне зун ихтибарнавай къуллугъни, гьам зун доверие оправдатьда. Чухсагъул. Желбда чна чагай жедай кӀвалахар, куьмекар чи мумкинвилериз килигна ийида. Ахпа Фарид, амани ихьтин акьуллу хъсан гада я. Гьада ихьтин тӀалабун ава чпиз, са гъвечӀи ихьтин спортзал тешкилун Кьасумхуьрел. Исятда чун килигзава, инал вуч ятӀа мумкинвал, анал тренажерар, чпин тренажерар, ма чпин кӀвачер, гъилер, беденар адаз къайдадиз гъун патал. Гьахьтин спортзални хьайила, квез ахьтин клубни жеда, садал хьтин са месэла гьял жеда, са ихтилат ийиз жеда, са чай хъваз жеда. Гьахьтин фикирарни ава заз, куь арадани, набут инсанрин арадани алакъаяр хьана кӀанзава, куь Фарид, ана Испикова, кьулу гада я, между прочим, хъсан гада я. Гьадан патав чавай физ хьанвач, заз чизвайбур ман, анал ЦӀийи хуьре са гада ава, гьадан патав фейиди чун чаз. Гьа, ну, мад ава чи стхаяр, гъвечӀи стхаяр, гьабуруз ахьтин гуьгьуьл кьун патал гьахьтин кӀвалахар ийиз кӀанзава чаз, Мукаил. Чухсагъул, Нариман Шамсудинович, гьам дуьз месэла я, районда Доступная среда программадик кваз гьам хьайитӀа лап хъсан жеда. Дахьа бассейн хьайитӀани гена хъсан жеда, къвез заниматься жеда лугьуз чка. Дуьз месэла я. Бассейнни хъсан я, бассейн эцигун патал исятда цӀийи спортивный комплексдин цӀийи проект ийизва. Гьам Умуд фондуни ийизва, Имам Замдиновичан проект михьиз, а проектдиз акъатзава иштиракат са 15 миллион манат пул, а проект вичи ийизва. Исятда чна апрелдал а проект авуна кӀанзава. А проектда цӀийи спортивный комплекс жеда, ихьтин жедач. Инал алайди 2001 лагьай йисан проект тир. Гьам исятда алай девирдин семишни хьиз кьазвач. Чаз гьам эцигайтӀани, мумкин лицензия гун тавун, исятда гьукуматдин гила куь юрист я, квез а кӀвалахар чизва, тӀарам хьана. Гьанал чӀехи зал жеда, гьахьтин пуд жеда вичин имарат. Гьана Аллагьди гайитӀа, исятда проектировщикри чаз лугьуз кӀанзава бассейн эцигдайвал. Ахпа чаз и ДЦП-дал, ДЦП-дин начагъ аялар гзаф ава, абурузни лап хийирлу я бассейн хьун, абурузни. Ахпа чи инсанризни къулайвал я, михьивал я, сагъламвал я. Гьахьтин фикир авай чаз, Мукаил. Килиг, Аллагьди чаз къуватар, мумкинвилер гайитӀа, гьахьтин кӀвалахни ийиз кӀанзава чаз, ну, спортивный комплексдал бассейн жедайвал. Дуьз меслят, поддерживаю. Да, спасибо. Спасибо.